masa tam sermon ngaite zosia Mangpa Jesu Khrist min tawh itna cibai ka hing bawl kia hi. Tulai i gam COVID-19 zia in bial lamah zong kipei thei loin, biakinn ah zong kikhopna um thei lo ahi cianga, tuni a Mangpa na hing pia thute YouTube tungtawnin mite inn a i um a a ngai ding ci a ka hing bawlte Pasian in thupha a ngai zosia hing pia hen len. Tuni in Mangpa hoihna lamah Mangpa thupina a tha in gel in, zani a i gen mah bangin tutung pen Bible study kuaitan tawh i hunte zang dingin entute zosia ka hing ngen masa hi. Laibu khat ka simna ah a laibu min pen ka mangngilh ta a, tua dan bangci na gen ei ci a hileh, mi khat tancin hoih dan ngaihtuah tuah lecin a hoih lo dan, a cit lo dan te na mu ciang deuhdeuh ding a, hi nan le Bible thu ngaihtuah tuah lecin i Mangpa Jesu Khrist thupi dan, a lopi dan, a manphat dan, a lul dan na mu deuhdeuh ding hi ci-in a gen hi. Tulai i gam ah i et ciangin numeite lamah va ci lei, a tangpi a amaute a ngaihtuah tamzaw bang hiam cih leh serial tuamtuam, Star Plus, Five X India, Crime Patrol cihte tuamtuamte a thupi, lungsim ah a tamzaw ah singtang ah, khuapi ah Korea film cihte bang ngai thupi penin a umin a kimu a, tua bang kawmkal ah khanglaite lah PUBG game kimawl thei ding dan ngaihtuah in theitawp suan pan a la uh a, tua ciang kimawl thei ciangun sun le zan ci um lo, lum hun, thaw hun thei lo zianin lumna tungah tami PUBG kap in a hun tamzawte a na zang bei ta uh a, tua kawmkal ah tuni a leitung suling i na cici uh COVID-19 in zong tami thu in mi cin lungsim sukha in, tami natna bang bangci dan a hing kipan hi a, mi bangzah si a, tami natna pan a bangci dam ding ci mi cin ngaihtuahna tampi ahi. Tamna i gente i lungsim ah koih in i thupi ding a ka hingte le hi le, tu sunin bang na ngaihtuah tam pen hi ci kikum le uthuai i sa hi. Tua mi a dingin Late number 1-na tang 2-na hing sim vang. A kipahna thu khu Mangpa dan ahi zaw a, tua le a dan thute sun le zanin a ngaihtuah zing hi. Mangpa in a ngaihsak lungsimte i tancian a thu gualzo ta hen. Panpihna thumna nei vai. Mangpa Pasian, tami khuavel ka neihna hun sung uh ah ka ngaihtuah thupi pen ding uh nang na hi. Nang na thu ahi ci hing kikum ding ka hi na uh Mangpa. Na Lai Siangtho tungtawnin ngaikhiatute lungsim ah thu hing gen a, thupha hing pia, ka vanzat ding tengteng nangman hing zapih a, na suak amah nangman kitawisang dingin na panpihna ngah in ka Mangpa Jesu Khrist min in thum ahi. Tamna, unau, Paite Bible ah a dan thute a sunin ngen ci-in a na gen a, tua banah unau Thado te Bible ah bangci na gen ei cih leh a dan, a thute a gelgel zing e ci-in a na gen ahi. Tamte in a gen nuam pen ahih leh theician nuam cihna ahi. Tuni in bang ngaihtuah, bang na ngaihtuah tam pen tawh kisai in, ngaihtuahna tawh kisai mi nih hinkhua i ngaihtuah ding bang hi a ci kikum le uthuai i sa hi. Tua mi a dingin a khatna i gen masa ding ahih leh Sawltak Paul hinkhua gen masa le uthuai i sa hi. Amah pen a min masa khu Saul kici ahi a, ama mihingna diktak pen Philippi bung 3-na tang 4, tang 6-na sungah ciangtak in a kigen a, ama mizia ahih leh gingtute bawlsiapa ahi a, tham loin Khristian thu tha dinga Christian martyr a a si masa pen Stephen si nadinga ngaihtuahna piatu theipitu khat in zong a pang a, tua ban a vante ama keng bulah kikoih ahi ci-in Nasepte bung 7na tang 58 a gen a. Tua banah Stephen sihna a kipan a aman a buaipih, aman a ngaihtuah thupi pen bang hiam i cih ahih leh, ken Jesu kici migilo ahi ci-in ka ngaihtuah a, a nungzuite ka sugenthei a, ka sugenthei lai-in Stephen in a sih kuan a, Mangpa, amaute khialhna ngaidam in, ci-a a gen leh Pasian zia lamah Jesu ding ka mu hi ci. Nasepte bung 5na tang 55 le 60na sunga a gen thu pen a lungsim ah ding ging den in, tua ci-in amah in zong Jerusalem ah kumpite phalna la-in Jericho lama gingtute sugenthei dinga Jericho lampi a hong pai lai-a tami Stephen kamsua Jesu thu a gente, Stephen a dih leh kei dih lo ding ka hi, ci-a a kingaihtuah lai-in, tua na Mangpa Jesu Jericho tunkot ah a na hopih a, tua na ama hing piangthak hi. Nasepte bung 9na tang 4, tang 5, tang 6na. Sawltak Paul in Jesu thu a ngaihtuah zia in a piangthak hi. Tuni-in gingtute in ama hinkhua pat Jesu nungzui ding dan tampi i zilkhia uh a, i theikhia uh a, tham loin Lai Siangtho a thu hun tha bu 13 bang a na gelkhia hi. Tua mi pen an kipatna pen Lai Pasian thu a ngaihtuahna pana Pasian in zangin hing piangthak in, tua ci-in Saul kici pen zong a min in kikhel in Paul ci-in hing kihan ahi. Hi Paul in, Paul banga eite in zong Mangpa Jesu tancin i ngaihtuah thupi pen a nei ciat leh i kimvel a gingtute, Pasian thei lote, Pasian hoihna, Pasian thupina, a manphat dan muciang ding ahi zia in tuni-in eite in zong i ngaihtuah tam pen khu bang ahi ai? Bang thu e gingtute in i ngaihtuah tam ding? I Lai Siangtho simin, Pasian mite sun le zanin a thu a ngaihtuah zing hi. Tamna, Sam laigeltu in bung, number 1na a na panna ah mihing hinkhua, Pasian thei le thei lote hinkhua a hing pan a, tua ci-in Pasian theite pen in a tamzaw ah Mangpa thu a ngaihtuah ding ci-in a na gen ahi. Tuni a ngaihtuah dingte ngaihtuah lo a, ngaihtuah lo dingte i ngaihtuah ta zia in maw, ahi leh bangci leh ka tate pilin siam ding, ahi ci leh bangci leh hausa ding, ahi lo leh COVID-19 i kipatkhiat dan thei nuam a ngaihtuahna, tua mi lam ngentek ngaihtuahna i nei pen a sia ka ci si a. Tua sangin gingtu i hihna, Hagau lam i kalsuan nadinga, i Pasian tawh i kal kei nadinga Lai Siangtho thu mah ngaihtuah tam pen in i hinkhua zang leh tua mi khu i bawl ding maw, Mangpa hing deih ahi. Tam bangte, tamte sanga leitung silte i ngaihtuah thupi zu ciangin tuate i Hagau hinkhua lamah basapna hing tun ahi zia in tuni u le nau, tami sermon ngaite tek ua ka ngen nuam ahi leh bang na ngaihtuah tam pen ei? Pasian thu na ngaihtuah tam zing lai sia, Mangpa hoihna na muciang deuhdeuh ding a, a thupina, a lulna, a manphatna na muciang deuhdeuh ding ahi dan tuni-in a thai thei leh uthuai i sa hi. Tua mi gem kalin, Matthai bung 10na khatvei tawh i la kia ding a, tang 28na, tasa le Hagau a nih a thatkhawm thei Pa Pasian sanga tulai a kithang COVID-19 a pana bangci suakta ding, tuni-in i Hagau that thei ding, i tasa that thei ding pa Lai Siangtho tua na pana suakta thei dinga Lai Siangtho tute ngaihtuah lo a COVID-19 a ngaihtuah ei pen tuni-in COVID-19 ngaihtuah lo ding ka ci si a, ngaihtuah ding mah hi. Hi zong le tua sangin Mangpa thu ngaihtuah zaw lei, ei a dingin i maban a sau zaw om na lai a, i maban ah Mangpa hoihna mite in eite a pana hi mu ding ahihna tuni-in kingaihtuah le uthuai i sa hi. Tuni-in ka gen nuam ahih leh piangthak bangci-in piangthak ding hi. I innsung mite in bangci a piangthak thei ding hi. I ta i naute in bangci le piangthak a, innkuan kimin vangam i kai thei ding hi. Tua mi le dinga Lai Siangtho thu mah sun le zanin a tamzaw in ngaihtuah le uthuai i sa hi. Tutung shutdown pen tuni-in i gensa mah bangin Bible study na hun i zang dinga, thumna hunin i zang dinga, quiet time in zang lei, tua mi khu ei a dinga manpha ding ahi dan. Tu sunin ngaikhiatute theitha le uthuai ka sa hi. A nihna i gen ding ahih leh Mark bung 16na tang 12 a pan 13, Luke bung 24, 13 a pan 19na sunga kimu Emau lampi a peite kiang hinkhua ahi. I Mangpa Jesu in a dam lai-in ni thum zo ciangin ka si ding a, tua ciang sihna panin ka thokhia ding ci-in a gen a, tua mi tamna in i ciangtel ahih leh i Mangpa Jesu si zo ahi ta a, tua ciang Emau lampi a peite in i Mangpa Jesu si dan, thawhna, sihna pana a thawhkhiat ding dan thute a ngaihtuah pum a, bangci dan a thokhiat ding, ahih leh bang a ci ding aw ci-a a ngaihtuah zing lai un i Mangpa Jesu a lo uh ah va pang ahi. Tunin Emau lampi a peite kiangin Mangpa Jesu tungtang a ngaihtuah zia un Mangpa a lo uh ah va kihel in a buaina uh va suveng in, tua ci lampi a peite kiang pen lungnuam le kipahtak in a pei uh ahi. Tunin gingtu hinkhua zong i gensa mah banga ngaihtuah ding leitung ah zong tampi tak om a, tuate sangin i kumtuan hagau ding zong i ngaihtuah ding poimaw hi. Tua mi number one ah i koih a, tua zo ciangin tamna leitungah a poimawte ngaihtuahna koih le uthuai i sa hi. I tangten in gingtute ngaihtuah thupi ding pen hu Pasian thutak, Pasian dan thute ci-in a na gen ahi. Tuni-a i sawltak Paul in Pasian thu a ngaihtuah zingzia in migilo Khristiante sugenthei pa pen Khristiante a dinga teci hoihtak, Jesu Khrist a dinga ettonta, ama tungtawna Bible ah laibu tampi kihilhna i mu a, tham lo a Jesu Khrist a ngaihtuahna tungtawna hing piangthak in vanthumna tanah kipuipa zong khu Jesu Khrist tungtang a ngaihtuahna zia hi. Korinte thon nihna bung 12 tang 2 tang 4 na velah i et ahih leh vanthumna tanah kipuipa sawltak Paul zong khu a bul bang ahi hiam i cih leh Pasian thu a ngaihtuah zingzia ahi. Unaute aw, tu-in gingtute hihna uh ah tunin bang ahi na ngaihtuah tam pen? Bang ahi hiam tuni-a na lungsim in a gel tam pen? Pasian thutak ahih leh tuni nang le na innsung a ding le tham loin na i khanggui tana dingin zong a hoih ding a, huci lo a siatna, hoih lohna, leitung simte i ngaihtuah le pen tuate i mu to ding a, hi zong le tuate pen in ni khat ni cianga i mitui luan nading, eima hinkhua ngelngel a dia zong i dah nading zong i ni thei ahi zia in tunin i Pasian thu mah ngaihtuah tam pen le uthuai i sa hi. Khristiante in ngaihtuah masa dingte pen i ngaihtuah masa lo a, ngaihtuah lo masa dingte, leitung silte, hausatna, pilna, siamna i cihte i ngaihtuah siang zia in tunin Khristiante la bangbang a tung ta hi ci a le kituah lohna tung ta ahi. Kihauna, khamtheih addict in a innsung a dim ta a, tua mi zia in tunin Mangpa ngaihtuah masa cian lei kilemna, kituahna, kipumkhatna a inn um ding a, pilna siamna, Jacob laibu in bangci na gen ei, koi zong pilna tasam le Mangpa kungah ngen heh ci ahi. Tua mi zia in Mangpa number one in koi lei ei a dinga tami i hinkhua, tami leitung i lenna sungah hamphatna, tasa hagau ah gualzawhna kitang ding ahi dan tunin thei le uthuai i sa hi. Tunin i thupi tungtawna no na mun ciat uh a, noma le noma a dawnna na kipia ding un question thum kang pia ding a, tua ci i zo ding ahi. Khatna, na buaina Mangpa Jesu ang kikum thei diai? Tunin Emau lampi a peite buaina, sawltak Paul buaina Jesu Khrist kikum thei ahi. Nang na buaina a kikum, Mangpa Jesu ang kikum thei diai? Tunin kingaihtuah le ci uthuai ka sa hi. A nihna, na ngaihtuahna mualsuah ding hi ta lecin tua mun na tun nading ah kipahtak in na zuan ngam na diai? Emau lampi a peite pen kipahtak in a tun nading mun a tung a, tua cin sawltak Paul in zong a tumna heng in tumna tha a peina pen ngaihtuahna tungtawna Mangpa a hopihna tungtawna a hinkhua kikhel ei a, tua mi zia in tunin nang zong na ngaihtuahna pen mualsuah ding hi ta lecin na kipah na diai? Tunin a na kingaihtuah cin uthuai i sa hi. A thumna, na ngaihtuahna pen na innsung mite, na pawlpi mite le na nam mite thei cian uh hen la hi le ang kipahpih na diai? Tunin kingaihtuah in. Tuni i ngaihtuahna en hoih i sa vanga i innsung mite, i u i naute a hoih a sa lo le zong hoih lo mite ahi zia in tu hi zong le tuni a ka gen nuam pen ahi le i ngaihtuahna pen Pasian deihna bang ahihna le ngaihtuahna hoih hong suah ding tamna dotna thum teng pen tuni-in nangmah na innkhua ah na kingaihtuah na sit uh duai i sa hi. Tu sunin i ka hih gen nuam pen leitungah ngaihtuah ding tampi um mah hi. Hi zong le i caute in gingtute Pasian thu sun le zana i ngaihtuah ding a cih mah banga tuni-in i gamah COVID-19 zia in biakna kikhawm thei lo, a diakin kei bang ka biakna zong kipei thei nawn lo. Ahi cianga tami advantage a la in tuni-in tamna i ngaihtuahna, i numna, i tona munah leitung silte pen ngaihtuah lo ding ka ci sia, ngaihtuah ding mah hi. Hi zong le tua sangin gingtu hinkhua i hagau lam i Pasian tawh a den nading le Pasian tawh i kal a hoih a sem nading le i u i nau tawh i kal a hoih a sem nadingin Pasian thu ma ngai tam vai. Pasian thu ngai tamte lampial lo ahi. Pasian thu ngaihtuah mun lote a lampial a, tua mi in ama hinkhua, a u a nau hinkhua sukha hi. Tua mi zia in tuni na ngaihtuah tam pen Pasian thu ta hi. Na ngaihtuah tam pen Pasian mah hi. Tua mi dingin Mangpa a thu gualzawh ciat ta hen. Amen.